Bwkhani kokrok tongrwgwi thango. Bwkha bisingo kwbangma kok huijaktwi wngwi thango. Bwkhani kokrok bwkhao no tongwi thango. Phiya mokolni mwktwi kasuwi toni maya, bole kwlaino phaio. Sawi maya kwpalo tamo swijak tong, sawi maya kwpalo tamo swijak tong. Tabukbo waisa wuisu nono muitu mankha khe mokolo mwktwi kwlaio. Bwkhao nini muitu belai khe khano swrangya khlai sibio. Kiphilwi to nono tei manglak, kiphilwibo ang thangwi manglak ya. Bwkha bujiya tamo kokrok uansukjaktwi wngwi thango. Jorano ang bujina rwngliya, o jorani kokrokno sukna rwngliya. Muitu manphiro, tesa haino hai manphiro, tesa haino hai nini kokrokno ani bwkhao belaino muituni mari kwlangwi khatangma riwi